Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ республикӕйы адӕмон ӕмӕ Гуырдзыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Советон Цӕдисы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Хъотайты Григорий Сесейы фыртыл абон сыххӕст уыдаид 100 азы. Нӕ республикӕйы зынгӕ гоймаджы номарӕн юбилейон мадзӕлттӕ райдыдтой Згъудеры уӕлмӕрды йӕ ингӕныл дидинтӕ сӕвӕрыны церемонийӕ. Ардӕм ӕрбацыдысты министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константины сӕргълӕудӕй. Адӕмон нывгӕнӕг Хъотайты Григорийы райгуырдыл 100 азы сыхӕсты цытӕн мысӕн мадзӕлттӕ адарддӕр ӕрцыдысты Абайты Васойы хӕдзар-музейы. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой зынгӕ гоймаджы стыр курдиат ӕмӕ йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй бӕстӕ ӕмӕ адӕмы раз. Тымбыл фынджы куысты хайад райста нӕ къорд дӕр. Абон дыууын фӕндзӕм апърелы адӕмон нывгӕнӕг Хъотайты Григорий Сесейы фырты райгуырдыл сӕххӕст уыдаид 100 азы. Йӕ номыл Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Сарӕзта Хъотайты Григорийы номыл хӕрзаудӕф фонд Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонимӕ иумӕ. Ардӕм ӕрбацыдысты йе ввахс адӕм, хӕлӕрттӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ. Райгуырд зынгӕ гоймаг Мифарасадӕ дыууын ӕхсӕзӕм азы Цӕгат Ирыстоны Ногиры хъӕуы. Хъотайты Григорий ахуыр кодта Мӕскуыйы прикладон ӕмӕ декоративон аивӕдты институты, Тбилисы паддзахадон аивӕдты академийы, стӕй Ленинграды монументалон ӕмӕ декоративон нывкӕнынады кафедрӕйы. Поступил в Цхинвальское художественное училище. Его, естественно, талантливого мальчика заметил Махарбек Туганов, да, Сафарович Туганов. Вот, и он был принят в художественное училище Цхинвальское, которое он окончил с отличием. Я уверена, вы там прошлись вот по нашим этим экспозициям, и как раз мы выставили вместе вот с Леной, они с семейного архива это весь материал нам предоставили. Вот, там есть аттестат, отличный аттестат об окончании художественного училища, вот диплом его об окончании вуза. Хъотайты Григорий нымад у нырыккон ирон нывкӕнынадӕн бындур чи ӕрӕвӕрдта, уыцы дӕснытӕй сӕ иуыл. Григория Сесеевича и мою маму Раису Лезовну связывала большая, очень теплая, как сказала Мадина Архиповна, дружба. Я в силу того, что я росла в такой творческой очень среде, научной, творческой интеллигенции, ну и сама была частью этой творческой интеллигенции, потому что я по первому своему образованию музыкант, пианистка. Я очень много общалась с представителями творческих кругов и продолжаю по-прежнему общаться. И я всегда обращала внимание на то, что есть категория очень, иногда, порой очень одаренных, очень способных, талантливых людей, которые никак не могут себя иначе выразить, кроме как через тот набор выразительных средств, который присущ вот той сфере, в которой они работают. Григорий Сесейы фырт уыд алыварсон нывгӕнӕг, сыгъзӕрин дуджы нывгӕнджыты ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу. Уыд зынгӕ Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнинаг. Григорий Сесейы фырт куыста Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнӕгӕй 1962-ӕй 1975 азмӕ та куыста ацы уагдоны директорӕй дӕр. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ абон дӕр хъуыды кӕнынц, куыд стыр курдиаты хицау ӕмӕ ӕмбаргӕ адӕймаг. Хъотайты Гриша нывгӕнӕг нӕ, фӕлӕ уыди сагӕй патриот Ирыстонӕн. Афтӕ йӕ зӕрдӕ тынг рысти, афтӕ 90 азы куы рбацыдысты мӕнӕ нӕ Хуссары фарс баззытӕ. 1966 азы ӕз гыццыл лӕппуйӕ ӕрсыдтӕн. Сыппӕрдӕсазӕвӕрсыды фендтӕ сахуыр кодта. Мӕ мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътой училищӕйы ӕдыли хъуамӕ уыдаид, кӕнӕ хъуамӕ ма уыдаид. Ӕмӕ мӕ Сесевич Йӕхимӕ айста. Лӕгау-лӕгау ласыдта, ныв кӕнын нал зоныс, уый. Рулон стахтон афтӕ. Мӕ нывтӕ. Я прям ученик, да. Еще хочу немножко рассказать. Благодаря Григорию Алексеевичу я стал художником. Почему? Потому что он начал нам преподавать на третьем курсе. Я ударился в спорт, занимался спортом. И неплохо. У меня все получалось в спорте, все хорошо. Но он сказал, что надо выбирать или спорт, или искусство. И он пригласил нас к себе в мастерскую домой. И он поговорил, показал все свое творчество. Вот там есть портрет, был просто поражен этим портретом. И он сказал, говорит, вы, говорит, еще лучше сделаете. Вы будете учиться, вы еще лучше сделаете. Вот. И какую-то уверенность дал. 1960 азы Гуырдзыстоны хицӕуттӕ Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон хъавыдысты сыхгӕнынмӕ ӕмӕ йӕ Кутаисмӕ ахӕссынмӕ, уӕд йӕ директор уыд Хъотайты Григори. Бирӕ бӕрцӕй растдӕр ацы лӕджы фӕрцы абон дӕр кусы Тугъанты Махарбеджы номыл аивӕдты ахуыргӕнӕндон. Уый тынг уарзта ирон аивад ӕмӕ йӕ мысӕн изӕры паддзахадон ансамблы Симды зарӕггӕнӕг сыххӕст кодта Антъоны зарӕг. Тынг зын ӕвзарӕн уыдис зарӕгкӕнынадон. Уый тыххӕй ма ирон аивад у тынг хъӕзныг ӕмӕ ирон аивады уыйас диссаджы зарджытӕ ис, сӕмӕй равзарой кӕсыдӕр, кӕсы хуыздӕр сфидауджын ахӕм мадзал у, уый тынг зын. Фӕлӕ раззагӕ ахъуыды кодтон ӕмӕ Хъуыдайы-фырт сахъхъӕн йӕ кар адӕмы сӕ зӕрдӕты тынг, сӕ зӕрдӕтӕм тынг бахсыдысты ирон хъайтарон зарджытӕ. Зауӕрдӕттӕ тулгӕ нал кӕнынц ой. Махӕн не знӕгтӕ худгӕ нал кӕнынц ой. Нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ горӕт куы бацахстой, уӕд Григорий Сесейы фыртӕн фӕзынд зӕрдӕниз. Рӕстӕджы цыдимӕ йӕ низ тынгӕй-тынгдӕр кодта. Мифарасадӕн ӕз дыккӕгӕм азы фӕндзӕм апърелы ӕхсӕзаздзыдӕй ахицӕн йӕ цардӕй. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг культурон бынтӕ. Абон Абайты Васойы хӕдзар-музейы фойейы фенӕн уыд Хъотайты Григорийы конд нывты равдыст. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Рсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Владимир Ленины цардвӕндаг ӕмӕ Советон Цӕдисы размӕцыды хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд уыдон фӕдыл ӕрдзырдтой нӕ республикӕйы Коммунистон партийы уӕнгтӕ тымбыл фынджы рӕстӕджы. Политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг дунеон пролетариты фӕтӕгы райгуырдыл ацы сыххӕст 156 азы. Хъарм ӕмӕ хӕларадон атмосферӕйы мадзалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ныры дуджы Ленины хъуыдыты актуалондзинады фӕдыл. Советон паддзахады сырӕзты хъуыддаджы йӕ архайд, афтӕ ма Ленины куыст ӕмӕ социалон рӕстдзинады сӕрыл тохвӕндаджы егъау нысаниуӕджы фӕдыл. Мадзалы рӕстӕджы ма уагъд ӕрцыд партийы рӕнхъытӕм ногӕнгтӕ райсыны традицион церемони дӕр. Уыдон ацас фӕфылдӕр сты цыппар адӕймагӕй. Великий дар вот не провидения, а просто анализа ситуации, предвидения развития ситуации. И ничего другого, безусловно, никто не смог предложить тогда ни стране, ни народу, кроме как путь революции, социалистической революции, кроме как передачи власти народу. Его знаменитый лозунг «Заводы рабочим, землю крестьянам» нашел живой отклик в сердцах всех трудящихся тогда Российской Федерации, России. Фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты сӕ квалификаци. Нӕ республикӕйы мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн паддзахадон университеты баконд ӕрцыдысты курсытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй лекцитӕ уагъд цӕудзысты ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты дӕр. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ ахуыргӕнджытӕ райсдзысты сертификаттӕ. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста науӕдзхӕссӕг Уттаты Аленӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты къухдариуӕгад сорганизаци кодта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл курсытӕ. Лекцитӕ уагъд цӕудзысты дыууӕ мӕйы дӕргъы ӕмӕ уый фӕстӕ ахуыргӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, курсытӕ кӕй рацыдысты, уый фӕдыл сертификаттӕ. То, что сегодня будут проходить курсы осетинского языка, именно курсы повышения квалификации, это нам поможет уже с сентября, когда вы будете уже получать эти доплаты, чтобы никому из вас вопросов не было. Поэтому сертификат, который вы получите на руки по окончании этих курсов, эти сертификаты как раз будут приложены к вашим личным делам. Лекситӕ ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн бакӕсдзысты мадӕлон ӕвзаджы специалисттӕ Дзиццойты Юри, Тыбылты Инга, Битарты Зоя, Бязырты Алла, Кокойты Тарзан ӕмӕ Плиты Серго. Тедеты Вадим ма йӕ раныхасы банысан кодта, лекцитӕ уагъд кӕй цӕуынц ӕндӕр фӕдыздӕхӕнтӕ дӕр. Уыдон се ппӕт дӕр сты ӕнӕаргъӕй, ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдон сӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ хайад райсынц. 13 год, как я ректор, и 13 лет мы ведем эти курсы бесплатно для всех организаций. Это и курсы основы информатики, это и курсы, не знаю, там, по компьютерной графике и по другим направлениям. Это не гранты, это не проекты, ради которых, допустим, мы работаем. Мы не получаем за это никаких денег, ниоткуда. Это просто вот наш такой посыл, добрый посыл, чтобы помочь нашим гражданам. Параллельно мы ведем курсы осетинского языка для всех желающих граждан и не граждан республики. Это и для владеющих, и не владеющих. Но это курсы как бы у нас идут отдельно, тоже бесплатные. Потому что, допустим, приехал, допустим, человек, который хочет жить в Южной Осетии, или, допустим, супруг служит в 4-й военной базе, и человек хочет изучить осетинский язык. И везде, которые, допустим, осетины по национальности, но не владеют осетинским, так как хотелось бы владеть осетинским языком. Поэтому для них мы ведем отдельные курсы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ахуыр ӕмӕ зонады министр Плиты Римма банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг Хуссар Ирыстоны ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл, уымӕн ӕмӕ не скъолаты кусынц хорз специалисттӕ. И у нас в первом классе абета на осетинском языке, у нас программа Малусар, ВДОУ, у нас шестикомпонентное обучение осетинскому языку, это осетинский язык, осетинская литература, нартский эпос, история Осетии, география Осетии, традиционная культура осетин. И поэтому уровень знания наших учащихся я без ложной скромностью, посредством ваших трудов, уважаемые коллеги, преподаватели осетинского языка и литературы на высочайшем уровне. Фыццаг лекци ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн бакаст лингвист, филологон зонӕдты кандидат, профессор Дзиццойты Юри. Лекцийы темӕ уыд ирон ӕвзаджы райрӕзты истори. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Вокал, хореографи, музыкалон инструменттыл цӕгъдын ӕмӕ театралон аивад. Ахӕм номинациты сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой аивадон къордтӕ. Радон хатт та нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд конкурс «Смотр». Йӕ ауадзыны сӕйраг нысан у хуыздӕр хӕдархайгӕ коллективты рабӕрӕг кӕнын. Сценӕмӕкӕсджытӕ ӕвдисӕн уыдысты ирд ӕмӕ цымыдисон музыкалон номыртӕн. Ӕвзонг артистты курдиатӕн аргъ кодтой компетентон жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ исӕн къорд. Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд аивадон хӕдархайгӕ къордты республикон конкурс. Ацы мадзал уагъд цӕуы нӕ ӕртыккаг хатт, йӕ организатор у нӕ республикӕйы культурӕйы министрад. Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр хайджын уыд ӕрдзӕй рахӕсгӕ курдиатджын адӕмӕй, ӕмӕ мадзал организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсы сӕйраг нысан у ахӕм адӕмы ӕмӕ иуыл хуыздӕр аивадон коллективты сбӕрӕг кӕнын. Конкурсы хайад истой республикӕйы районты аивады хӕдархайгӕ коллективтӕ. Жюрийы сӕрдар Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг Остъаты Мадинӕ раарфӕ кодта хайадисджытӕн, йӕ зӕрдӕ сын загъта ӕнтыстытӕ ӕмӕ йыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Хъуамӕ рабӕрӕг кӕнӕм нӕ рӕсугъддзинад йӕхи къухӕй ацы сценӕйыл чи аразы, нӕ фӕлтӕрты курдиат, сӕ ахаст аивадмӕ, иу бинонтӕ дӕ чи кӕны, уыдоны курдиатмӕ. Конкурс уагъд цыд цалдӕр номинацийӕ: вокал, хореографи, музыкалон инструменттыл архайын ӕмӕ театралон аивад, фӕлӕ уый хаст ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Конкурс уагъд цыд дыууӕ боны. Фыццаг бон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Дзау ӕмӕ Знауыры районты къордтӕ. Архайджытӕ бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкалон номыртӕ. Архайджытӕ сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад равдыстой ирон адӕмон кӕфтытӕ, зарджытӕ, стӕй музыкалон инструменттыл мелодитӕ ӕххӕст кӕнынӕй. Дыккаг Абон та жюрийы раз сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районты хӕдархайгӕ къордтӕ. Сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахастой ахӕм номыртӕ, куыд Симд, Хӕххон ӕмӕ чызджыты кӕфтытӕ, ирон ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ, афтӕ ма аив цагъд кодтой музыкалон инструменттыл дӕр. Хӕдархайгӕ къордты къухдариуӕггӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕхи цӕттӕ кодтой рагӕй, архайдтой, цӕмӕй сӕ музыкалон номыртӕ уой ирд ӕмӕ цымыдисон. Мӕ зӕрдӕмӕ алчидӕр фӕцыди, хорз организованно алчидӕр ма стыр бузныг культурӕйӕн дӕр, стыр бузныг жюритӕн дӕр. Ма, в общем, алчидӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Конкурсанттӕй бирӕтӕ нырма хӕрзӕвзонг сты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕтыхсынц, фӕлӕ уӕддӕр архайынц, цӕмӕй сӕ тыхстдзинад ныууадзой сценӕйы ӕддейӕ ӕмӕ сын сӕ разамонджытӕ цы амыдтой, бирӕ рӕстӕджы дӕргъы уыдон бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисой. Мах стӕм Къостайыхъӕуӕй нӕхи сӕттӕ кодтам, бирӕ ма дзӕбӕх басӕттӕ кодтам. Бузныг дӕн нӕ ахуыргӕнджытӕн, что нӕ басӕттӕ кодтой. Хонгӕ кафт ӕрхастам. Фӕнды зӕгъын ма, ошо мазоси басӕттӕ кодта сӕ бирӕ уат. Абон ис мотор, алчидӕр йӕ бынӕттӕ бацахсен ис ма босмӕ рамбулат самитӕхджын. Ӕз ма ме мгар басӕттӕ кодтам, фӕндыр ма гуымсӕгыл сагъд ма джахе басӕттӕ кодтам, тынг бирӕ куыстам ма афтӕ хъаджынӕн ма нӕхи джахе дисыстам. Конкурсантты архайдӕн аргъ кодта тӕрхонгӕнджыты къорд, кӕцыйы сконды уыдысты паддзахадон драмон театры сгуыхт артисткӕ Хаситы Эммӕ, хореографийы скъола-студийы ахуыргӕнӕг Чилӕхсаты Георги, Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Сланты Ацӕмӕз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур адӕмон сфӕлдыстады центры директор Гуыцмӕзты Эльзӕ. Конкурсы хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты театралон аивады цы арӕхстдзинад равдисыны фӕстӕ. Уый фӕстӕ алы категорийы хайадисджытӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕ. Цоциты Фатимӕ, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ информаци рауагъд абон. Советон адӕмы геноцид Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы уый фӕдыл Дзауы скъола-интернаты бацӕттӕ кодтой мысӕн изӕр. Ацы трагикон бон хъуамӕ ма ферох уа, цӕмӕй хӕсты амӕттӕгты тыххӕй бахъахъхъӕд ӕрцӕуа хъуыдыкӕнынад. Мадзалы ӕвдыст ӕрцыд ӕвзонг партизан Зоя Космодемьянская номылӕвӕрд спектаклӕй скъуыддзаг, кӕцы ссис хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдай тохы символ. Ахуыргӕнинӕгтӕ ацы спектакль ахаста немыцаг фашистты митӕн ӕвдисӕн чи сты, уыцы иуыл тӕссагдӕр бынӕттӕм. Нырыккон технологиты фӕрцы уыдон ирдӕй равдыстой уӕды цаутӕ, цыма сӕхӕдӕг дӕр хайадисджытӕ уыдысты, афтӕ. Бабӕрӕг кодтой советон адӕмы ӕхсарӕн ӕмӕ хъизӕмӕрттӕн ӕвдисӕн ӕрмӕджытӕ хъахъхъӕд кӕм цӕуынц, уыцы бынӕттӕ. Я тебя прошу, дӕхимӕ ссу. Концерт ахӕм номимӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг балӕвар кодта сценӕмӕкӕсджытӕн. Нӕ республикӕйы сгуыхт артист Тасойты Игорь ма аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодта ӕндӕр зӕрдӕмӕхъаргӕ номыртӕ дӕр. Афтӕ ма концертон программӕ барӕсугъд кодтой нӕ бӕстӕйы ӕндӕр артисттӕ ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы командӕйы равдыст. Аивадуарзджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игоры солон концерт ахӕм номимӕ «Я тебя прошу, дӕхимӕ ссу». Уый адӕмы размӕ рахаста хъӕздыг программӕ зынгонд музыкалон уацмыстӕй. Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты бирӕ ӕндӕр зарджытӕ дӕр. Уыцы нымӕцы йӕ ног композици кӕронбӕттӕн вариант «Позвони мне». Стал мне дом безоглядный, привычен. У нее добровольно в плену. Этой женщине я безразличен. И, быть может, все это игра. Концерты ма архайдтой Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Дыгъуызты Сабинӕ, зарӕггӕнӕг Икъаты Миленӕ, уӕрӕсейаг музыканттӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕххӕстгӕнджытӕ. Эй, братишка, жги давай, вместе мы идем к победе, этого не забывай. Аса, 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 держись, народ. Концерты атмосферӕ фӕрӕсугъддӕр кодтой ирон адӕмон кӕфтытӕ, кӕцытӕ хӕст кодта Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны адӕмон кафты ансамбль «Фидӕн» Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуыгаты Олесяйы разамындӕй. Концертмӕ кӕсыты зӕрдӕтӕ ма барухс кодтой республикӕйы национ эстетикон гимнастикӕйы командӕйы равдыст. Йӕ сӕйраг тренер Хуссар Ирыстоны спорты сгуыхт мастер ӕмӕ сгуыхт тренер Цхуырбаты Земайы разамындӕй. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доны 6 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсаст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсаст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.